Oise koigorera chisimi abare kiobeki mbago tenga ki umukoyorura atambe. Okay. Are you getting me? Aya, enyomba ninche nari. Gotenya ngakyuko menyengoro goro guchira. Oronoro bese, oronoro omo. Oronki angonga irole. Aye nchera nkonyora chinga etiga. Ndigane, lakini igongo tenya naringe nari no mote igoro. Muko yaya. Aya bantu ba oigorera chisimi. Kwanza bono climber, I'm the best climber. Kuchuma te igoro? Ngori no mulinga mole 40 feet. Nari na igoro, nanyageri na igoro kondora. Na namake sorori naro tengeri rwagunze. Ori onya gonsangereri. Ori onya gonsangereri. Ngokora na ikabuya kingo cheisanire na irireka. Aya, ayo awea. Eme uko nere mbale bakole mambaka chicho. Aya. Okole mambaka fit ngeko kwana. Nanye kumanya. Ali nyari bali. Lia michoki. Ali bongonta. Ikorongo. Umuga kanale okonyora kwae kwabeiro kolemera abantu chicho. Akole mambaka 70 feet. Yebo. Lakini aromo uko. Okay. Ale kerema. And he's the best. Asokole machicho. So there's nothing we can never do. Kwa nyugule. Is only ngaki itavera nangango kwa oneralia makweli ngotari goku. Ngaki makweli kwa ningo chorale. Inu ngokumole. Umwetekera umuntu agoko tari kerema ndire kale nakaimagiri after school. Uzikerende school. Kaki mbale konduserie liso lya ya tarafi. Bambe kere njembe buyarenda kutabwati maiso. Those were imaginations to have what before. Tumanye utamadingeri songo kulire.